ʻoia mai, ʻia ora na faʻahou tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie hora nei. Te taime tei ʻō nei tātou i teie vairaʻi, e vai nei Punaʻauia nei. Tē hinaʻaro nei au e haere tātou e fārerei atoʻa te tahi tiʻa. ʻŌna ia te tahi arataʻi nō te tahi tāʻatiraʻa, Te Arai. ʻA tātou ia e haere uiui i te tahi manaʻo i roto iāna. ʻIa ora na, Roland. E, ʻia ora na. Tē ʻāmui ra tāua i te taime nō te tahi tumu parau faufaʻa rahi roa tā ʻoe e manaʻo ra e hinaʻaro e tuʻu atoʻa i mua i tō tāua nūnaʻa ʻia nehenehe rātou ʻia faʻaroʻo mai. ʻAhani na, nehenehe ʻoe e ʻiritiri mai i te reira tumu parau. E, ʻia ora na, nā mua roa Hiti FM, ʻia ora na te mau tiʻa faʻatere o teie pū. E, ʻia ora na atoʻa te tāvana ʻoire o Simplicio Amaru. E tāna tōmite faʻatere. E, parau mau roa. E haere mai vau e hiʻo ia ʻoutou nō te faʻaʻiteʻiteraʻa te mau fifi tā mātou e fārerei nei. E niʻa hoʻi i te roto moana tō tātou, e niʻa hoʻi parau e tō tātou, tō ʻoutou tō ʻoe Punaʻauia e tō mātou nei Faʻaʻā nei. E aha te fifi? Te fifi tā tātou i teie nei, te mau iāti nei, faʻaea noa ra, ʻōvereha noa ra i ʻō nei Punaʻauia nei, e ʻua haʻatupu te parauhia paʻi Conseil des ministres, hōʻē ture, nō haʻapāpūraʻa te mau, nā hea parau na, tūtauraʻa o te mau iāti i ʻō mātou nei, i ʻō aʻe Faʻaʻā nei. Mātaʻitaʻi mai ʻoe, e parau au e ʻohipa haʻapaʻoraʻa ʻore tā rātou i rave ra. Nō te aha? ʻOutou Punaʻauia nei, ʻoutou tei pēpē mai te mau faʻanahoraʻa. Faʻanahoraʻa, nā hea parau na, ʻaita e contrôle, ʻaita e taʻata haʻamau nei fārerei te mau iāti. ʻIte ʻoe te mau pae tātahi, pae terā e ʻōpanipanihia i terā tau nehenehe, e tūtau tō rātou mau iāti. E aha tā tāua i terā? Mātaʻitaʻi ʻoe, tē vai ra hōʻē ʻua tāhuri, tē vai ra te mau iāti nei tātahi nei, mea ʻōpanihia rātou, ia rātou haere mai e tūtau. Tē tūtau noa ra rātou, parauhia paʻi terā mea tūtau, e tene noa ra rātou. E parau-atoʻa-hia ai, tāora rātou tā rātou mau tūtau, nō te vāvāhiraʻa teie roto moana tō tātou. Terā tā mātou e parau noa ra. E hau fenua, parau au e port autonome, ʻaita rātou rave ra tā rātou ʻohipa. Kia ora Roland, e aha ʻōpuaraʻa nā ʻoutou e tāʻāmuitahiraʻa, terā? Nā mua roa, ʻua pāpaʻi mātou hōʻē parau, nō parauraʻa e mau fifi atoʻa tā teie mau tūtauraʻa o te mau iāti e ʻāfaʻi mai i niʻa i tō tātou roto moana. E aha te fifi? ʻUa taʻa ia tātou te mau feiā, mea haere mai rātou e faʻaea nei i niʻa i te moana tō tātou. Terā te mau fifi tā mātou e ʻite ra. Hia rātou e faʻaruʻe i tā rātou mau pape viʻiviʻi i roto i te moana. Terā tā mātou i parau noa ra ē, ʻaita te mea hau fenua i faʻanaho aʻe, parauhia paʻi, e ʻua hau, nō te fāriʻiraʻa te mau feiā. Haere rātou hia tīaʻi i tā rātou pape. Haere rātou hia faʻaruʻe i tā rātou mau pehe. Haere rātou hia faʻaruʻe i tā rātou mau pape viʻiviʻi. Terā te mau fifi tā mātou e ʻite ra. Teie nei, e aha ia te rāveʻa nō rātou e ʻāfaʻi ia teie mau iāti, hia rātou e nehenehe e tūtau, faʻanaho ānei i te tāʻatiraʻa, i te tahi vairaʻa atoʻa nō rātou? E nehenehe nāʻu e faʻanaho. Nā te hau fenua e faʻanaho te reira parau. Tāʻu e hinaʻaro ra, ʻia feruri rātou, ʻia rave faʻahou te ʻohipa mai terā. ʻIa feruri rātou te mau ture, ʻia rātou e faʻaea i niʻa i teie mau iāti. E haere rātou e faʻaea i ʻō aʻe. I ʻō aʻe i niʻa i te paʻa parauhia paʻi paʻa fare location. E tū e manaʻo ē mea haere mai rātou i ʻō nei. Haere anaʻe mai rātou i ʻō nei, mea haere mai rātou hōʻē ʻāvaʻe, piti ʻāvaʻe, haere mai rātou mātaʻitaʻi i tō tātou fenua. ʻIa rā nō haʻamau faʻaea i ʻō nei. Nō te aha e apiapi ai tō tātou moana? Nō terā mea ē tē faʻaea ra rātou i ʻō nei, i niʻa i teie moana. ʻAita e manaʻo mai te reira tātou e faʻanaho ai nō rātou. Tāʻu e manaʻo ra, nā hea parau na, e faʻaea rātou hōʻē ʻāvaʻe, haere, haere rāpae. Faʻaea rātou hōʻē ʻāvaʻe, haere rāpae. Nō te reira, maniʻi anaʻe mai, e ʻahu noa te ʻohipa. ʻIa rā mai terā, Nā ʻō ra tātou e faʻanaho nō rātou, hāmani atoʻa mai hōʻē marina, ʻaore piti te marina, toru te marina, ʻa tuʻu ia rātou roto te marina, ʻia tuʻu ia rātou roto te moana. Tē vai atoʻa ra terā manaʻo tō ʻoutou e pāruru i te tai, nō te mea tē vai atoʻa ra tō tātou mau feiā tāiʻa, e nehenehe atoʻa teie mau ʻāti haʻapiapi ra i te feiā tautai, te reira i tō ʻoutou manaʻo. Parau mau roa te reira. E aha tā mātou i ʻite ra roto teie arrêté tā rātou i pia mai iho ra. Hāmani na ʻoe, e tuʻu na ʻoe hōʻē vāhi tūtauraʻa nō te mau iāti. ʻO ʻoe te nūnaʻa, ʻeita ʻoe e nehenehe e faʻahou, e haere e pupuhi, ʻaore haere hī, roto teie mau vāhi. ʻO ʻoe te nūnaʻa, e feiā tamariʻi haʻapiʻiraʻa, ʻeita rātou e nehenehe e hoehoe faʻahou nā roto. Hiʻo paʻi ʻoe. Mea tano terā huru faʻanahoraʻa, nō teie nei rātou. Mātou. Nā hea e parau na. Nō ʻō nei mai tātou. Tātou nūnaʻa e te autā ra teie mau ture. Nō te reira mātou e pātoʻi e teie mau faʻanahoraʻa. Nā ʻō ra te faʻanaho atoʻa roto i te tahi taʻahiraʻa, āfea te reira e tupu ai? Ananahi, mahana maʻa, e taʻahi tō mātou, nā muri i teie collectif nūnaʻa ʻātiʻa. Nō te aha? E tē turu atoʻa mai ra rātou ia mātou. Tā mātou hinaʻaro, ʻia tāhōʻē mai mātou nō teie faʻanahoraʻa o teie mau iāti. ʻA tō mātou hinaʻaro faʻahou teie roto moana tō tātou faʻahereherehia, e tūʻinohia. E nāhea teie taʻahiraʻa i te tupu, mai hea e haerehia? E ananahi, e ananahi poʻipoʻi, hora 7 haʻamata ai, e haere i Stade Willy Brownbridge, fārerei mātou i ʻō, hora 8 e riro mātou taʻahi e haere roa i mea Assemblée territoriale. Voilà un petit mot pour tous ces qui sont ancrés là. Alors, merci Hiti FM, merci le directeur de votre radio pour nous avoir, comment dire, informé, pour pouvoir informer toute la population. Et merci aussi au maire de Punaʻauia, Simplicio Hamon. Alors, le collectif Tiarai, nous sommes là pour dire non à ces zones de mouillage, non à cette réglementation laxiste. Donc il faut revoir la réglementation des zones de mouillage des voiliers dans notre lagon. Donc, quel est votre objectif ? Notre objectif, c'est de dire au gouvernement que l'arrêté qu'ils ont fait pour les zones de mouillage à Faʻaʻā, il faut l'enlever, cet arrêté. Pourquoi ? Parce que déjà, vous, la commune de Punaʻauia, c'est le plus mauvais exemple, il est devant vous. Ok ? Quand tu vas voir, il y a beaucoup de carcasses, il y a beaucoup d'épaves, il y a beaucoup de voiliers dans les zones interdites. Et moi, je dis qu'il n'y a pas de contrôle sévère. Il n'y a pas eu de sanctions. Ça fait 20 ans que c'est comme ça. Tu crois que quand ils vont faire une zone de mouillage à Faʻaʻā, ça va être, comment dire, bien réglementé ? Moi, je dis non. Parce que le plus mauvais exemple, il est devant vous, ici à Punaʻauia. Donc, qu'est-ce que vous proposez alors ? Alors, ce que nous proposons, déjà, c'est justement de dire au territoire que, en faisant une zone de mouillage, il faut prévoir les infrastructures où ces voiliers mettront leur dépôt des ordures, où ils vont s'approvisionner en eau, où justement ils vont mettre les eaux usées. Les eaux usées, je suis désolé, ils les mettent dans le lagon. Parce que la cuve de récupération des eaux usées à la marina de Taina, je suis désolé, ils vont jamais là-bas. Alors, où ils vont mettre ? Ils vont évacuer dans le lagon. Donc, c'est la population qui est en danger en ce moment. Voilà un peu pourquoi on est contre tout ça. Donc, Roland, demain, il y aura une marche. Oui, il y a une marche demain. C'est le collectif Te Nūnaʻa Atiʻa Atu et qui nous soutient dans notre combat. C'est pour cela qu'on est avec eux et on sera là. Mais je voudrais aussi appeler aussi la commune de Punaʻauia, la population de Punaʻauia, de venir aussi nous soutenir dans nos actions. C'est pour ça que je fais un appel à tout le monde, à tous ceux qui sont dans les communes, à tous ceux au Befaitan, à Mo'orea, à Ra'iatea, de soutenir nos actions parce que dans tous les archipels et dans les communes, nous avons ce problème-là, les problèmes de mouillage sauvage dans les communes. Donc, comment ça va se passer, Roland, la marche de demain ? Alors, la marche de demain, ça va se passer au stade Willy Bromwich à 7 heures. Ensuite, on se rassemblera là-bas et à 8 heures, on marchera vers l'assemblée territoriale. Ok. Un dernier appel ? Ben, venez nous soutenir pour nos actions. C'est pour la population. Merci à vous. Māuruuru. Terā hoʻi mai, faʻaroʻo mai ra tātou i te mau manaʻo atoʻa tā Roland e tuʻu atu ra i mua ia tātou, tātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai nei, tā tātou e hiʻo mai ra i niʻa iho i tā tātou mau hoa, teie mau ʻāti e tāpeʻa nei i ʻō nei, i teie vāhi i Punaʻauia nei. Tē vai atoʻa ra te pae i ʻō mai i Faʻaʻā, e tā rātou ia tautoʻoraʻa maoti rā, ʻia nehenehe teie mau ʻāti ʻia iritihia atu, ʻia tuʻuhia atu te tahi vāhi pāpū maitaʻi nō rātou, nō teie hoʻi ia mau pape viʻiviʻi ānei tā rātou e faʻaruʻe ra, ʻaita atoʻa tātou e pāpū maitaʻi e tei hea rā te reira, mau faʻanahoraʻa tā rātou e rave nei, e i hea rātou e faʻaruʻe i te reira. Terā hoʻi mai, maitaʻi roa tātou i te tāʻatoʻaraʻa o te mahana, mātaʻitaʻi mai tātou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iā Hiti FM.